Levrioù Nike hag a oa dindan anv piv evit piv votiñ. Ha gwir eo, n'eo ket aes atav gouzout. Setu Chammar hag an eleksionoù. Chammar a veze o chom 'ba er c'hontre er c'hontre anvet Penn an Traoñ Ijelañ. El lec'h distro-meurbet 'melan deoc'h e veze ket kalz a dud ec'h engav betek aze. Setu chomet paotr yaouank Jean-Marc, chomet ne veze ket den ebet, setu chomet gouez un tammig bihan kwa hein. Hag ouzhpenn, bon, petra 'vehe e-keñver an atant, ya, un tiegezh dister, div vioc'h gantan, un tamm douar yer, lapined hag echu kwa. Setu, mod-se e veze bevañ hag eürus 'benn ar fin, nemet ya ya, 'veze ket brav mont en e gichen a-wechoù kwa, gros e veze a-wechoù e lavarioù. Mat, en lec'h all, piv en gavas e penn an traoñ izelañ? An aotrou maer. Ah, salta, piv zo en gaout aze? An aotrou maer, an Robert, te zo aze. Oh, me 'm eus anavezet da dad, da dad er maer kozh. Ah, hennezh oa ur maer mat. Ha da petra out deuet d'ober aze te? Bon, Jean-Marc, me zo deuet amañ abalamour d'an eleksionoù a vezo a-benn 15 a-benn eizh dervezh. Hañ? Eleksionoù? Hañ ya, an dad eo ar maer mat ya. Ya, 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 me 'm eus soñj hennezh eo en doa digaset an elektrisite amañ e bloavezh 'ta petna bloavezh 79 pe un dra bennak mod-se, ur maer mat eo. Ya, ya. Ha te zo deuet da glask va mouezh din-me neuze? Ket, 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 Jean-Marc, me n'on ket war ar jeu en taol-mañ, n'eo ket les municipales, les régionales eo, setu. Nann, nann, me n'on ket war ar jeu. Ah, les régionales, ah ya, da dad e oa ar maer mat, ya, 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 me 'm soñj anezhe, ya, ya, ya. Hennezh 'noa kavet labour da c'heniter din-me 'ba e Montroulez, hein, oh ya, ar maer mat eo honnezh. Ya, ya, ben ni er c'hoñseil, ni eus omp mat ivez, labour mat 'vez graet ganeomp ivez. Ni 'nije c'hoant en taol-mañ e vije tout an dud er gumun e vont da votiñ en taol-mañ. An aze e vije mat evit ar gumun alato mont da votiñ ya me n'on ket okupet gant ar politik, me ran ket ran ket un dra war an aze, gomprenan seurt ebet an aze. Justamant, Jean-Marc, evit an taol-mañ, ni hon doa soñjet mat-eo e vije digaset tud da welet ac'hanout hag esplikañ dit perak ha penaos 'vo ti evito ha dit eo d'ober da soñj hag dit eo da zibab da c'houde hag e c'helli mont da votiñ e-giz ar re all. Ya, ya, ma da dad, ma fin. Ya, ya. Bon, peogwir em eus anavezet da dad hag e oa er maer mat, me 'lavaro ya dit. Met koust a ra din memestra. Bon, setu, oh, an aotrou maer a oa kontant-kenañ, ya. Ha d'al lun justamant engavet unan da welet Jean-Marc. O ya, ar re-se, pa vez an eleksionoù, 'vez imor ganto. Hein, ya. Setu an hini kentañ, er sosialist. Ah, lâr hennezh, bonjour Jean-Marc. Oh, c'hwi zo brav aze 'va, un atant bihan emañ-se, pegen brav, pegen chik. Ni, ar sosialisted, ni a blij deomp an atañchoù bihan mod-se. Ha ganeomp e vijent sikouret muioc'h c'hoazh an atañchoù bihan eveldoc'h-c'hwi. Ya, bet e vije subventionoù, bet e vije mutualizasionoù ha tout quoi hein. Ya, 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 ya. Ah, met evit paeañ an arre evel-just e vije kotizasionoù ivez quoi, e vije pere pere perekoanizasionoù ha tout a seurt-se, kotizasionoù a bep seurt. Hein, petra, petra, Jean-Marc, me trawalc'h gant konriasionoù mod-se. Me 'm eus klevet a-walc'h. Hag em eus ket ezhomm ac'hanoc'h, met ma klevan ac'hanoc'h, me e rankin petra gwerzhañ er vuoc'h bep bloaz evit paeañ tout an traoù e mod-se. Bon, ya, marteze, lâr egile. Marteze 'vat. Bon, trawalc'h. Hag neuze, chom un taol-botez en e reer da hennezh hag er-maez eus an atant. Bon, 'oa ket bet pell. D'ar Meurzh e teu unan all. Unan dezhañ tudioù. Bon, unan bihan ha mil-enervet e vije mod-se. Da, ya, ya, ya. Bon, ha setu hennezh, oh, bonjour Jean-Marc. Oh, ar c'hwi zo brav aze, va, un atant brav zo ganeoc'h. Ah ya, kempennet brav ha tout. Ba, ni, ma vezomp mat gant an eleksionoù, eh ben ni e vezo kalz aesoc'h evidoc'h-c'hwi. Ya, Veo ket ken a lezennoù, veo ket ken a reolennoù, veo ket ken a gotailhoù letien an nentra, hag e vezo moaien forzhiñ forzh pegement, hag e vo moaien prenañ saout forzh pegement, kreskiñ an atañsoù, staotañ laezh ivez partout. La Jean-Marc me n'on ket gwall intereset gant aze, kreskiñ, kreskiñ, me 'meus ket c'hoant kreskiñ tamm ebet, me zo mat aze gant va div vioc'h, setu tout. Oh ya, met taol evezh paotr. Ret eo mont war-raok atav. Te oar, ma chomez war-lerc'h e vezo null evidoc'h-c'hwi e-giz ma lavare eben ivez, ar re vihan gant ar re vras int bet ribet a-viskoazh kwa, em boa klevet avat. Setu ya ya, petra ar Jean-Marc? Me du-mañ, ez aio ket gant an amezeien an douar nag ar chatal, kredabl sur nann. Hag un taol-botez en erer da hennezh ivez er-maez. Bon, setu d'ar Merc'her neuze unan all, unan an tudioù ivez, met an tudioù pellañ. Ya. Mat. Ur vaouez, blev melen. Ya, ya. Ah, bonjour Samar. Oh, pegen brav emaoc'h aze. Oh ya. Oh, pebezh atañchoù an atant bihan emañ-se. Oh, an aze a blij kalz deomp. An dud a zo chomet e toz eus ar vro mod-se gant gwichoù gwir ar bobl ha tout. Ma ya, me zo chomet mod-se, bon, em eus ket c'hoant cheñch. Gant va div vioù ez on mat aze, ni wenn, ni zu. Petra? Unan zu zo ganeoc'h? Oh, ba honnezh a vezo kaset kuit an abattoir hein, ganeomp, hein, evel-just. Hein. Petra? Honnezh zo an uvelañ? Non, ne yer, ne yer, ne c'hwi alato zo gwashoc'h evit ar re all c'hoazh. Un taol botez da honnezh ivez e-lec'h ma soñjoc'h? Kas, louzet e votez. Bon. D'ar Yaou, d'ar Yaou e teu unan all. Oh, ur vaouez ivez. Un ekologist. Ya. Ur vaouez, ouais, koantik voilà, ma vije bet yaouankoc'h o chom bon, lâran ket, mais bon. Benn ar fin, setu. Hag honnezh, oh, pegen brav, bonjour Jean-Marc, pegen brav emaoc'h aze, ya, oh, un atant brav, ah, c'hwi zo tost d'an natur, ya, oh, ya, mat, me zo tost, tost, tost da betailh. Hag setu, ya, oh, ha c'hwi ganeoc'h aze, 'vez ket lakaet ludu, ya, ludu, on ludu zo re ger evidon-me, brenan ket ludu, ah, ya, ya, ha c'hwi zo bio kechamant neuze? Bio petra, me fout e ker an aze, me 'meus Me labouret giz da atav, setu memes va div vioc'h da mintin 'vez roet ha da c'houde lakaet maez da beuriñ hag d'an noz e vezont rantreet er c'hraou hag e goroet arre hag echu. Ah ya, c'hwi lakoc'h ket lakoc'h ket maiz neuze, kar ar maiz a zo fall evit ar vro. Oh, roit peoc'h, me zo gant ar betaravez da mat pell zo, 'pad ar goañv, setu. Ah ya, oh tout a oa en dudi eviti war en atant, kontant kenañ da vezañ bet graet he zro, setu. A-benn ar fin, en un treiñ, en ur dreiñ ha distreiñ war ar porzh e welas justamant teil da c'hozaout ar bern teil o kempenn brav hag a chom ar unan disevel ar gwellañ ar bravañ er vro. Ha setu e welas ivez tammig añvouez o tiverañ diouzh ar benn-teil betek kreiz ar porzh ha da c'houde ivez o ruilhañ betek ar foz ha da c'houde tiskenn betek ar ganol. Hag e oa aet da zo ar paourkaezh maouez, setu oh là là nag al lezennoù en doa klevet da c'houde Jean-Marc, setu aet skuizh-dillo mell an deoc'h gant honnezh, setu petra ivez, un taol botez da he beadra ivez ha setu. Ah ya, bon. Ha d'ar Yaou, d'ar Yaou, unan all, unan ruz, ur c'homunist deuet da Velenern. Ah, bonjour, kamarad Jean-Marc. Oh, pegen brav emaoc'h aze. Oh, un atant bihan, oh ya, brav. Ni zo bet tost atav d'ar bezanted vihan emañ-se, evel-just. Hag ganeomp e vije cheñchet tout an traoù, cheñchet ar bed, kalz aesoc'h evit d'an dud evel deoc'h-c'hwi. Setu, ah ya, ma aze zo brav, eo, Ya, kar tout te 'peus pet a saout? Ben me 'meus div vioc'h trankilik. Ya, ben ar re-se a vezo lakaet gant ar re all en un uzin bras ha te 'z aio da labourat gwech an amzer hag e fin ar miz p'eo da bae trankil ha vakañsoù forzh pegement hag avantajoù sozial hag ar retred uhel ha tout. Ah ya, ah ya, ah ben te alors ivez laerezh va saout ker bon oa ket mat ivez evit Jean-Marc evel-just. Ah ya, ar c'homunist a lâre Tout an dud eo evel. Ya ba te eo evel dit ivez giz ar re all un taol botez quoi setu. Ah ya, mod-se eo. Oh bah là, an aze oa ker ar yaou ker. Oh ya, ben ar Gwener. Ket ar gen, ar Gwener oa dija, me zo hanter-gollet ivez. Oh ba ya, nag a straful gant an istorioù mod-se. Engavet war an atant. Setu d'ar Sadorn sañset e oa unan all e Tonier hag e oa ur centrist. Met ar centrist n'eo ket deuet benn ar fin peogwir ouie ket ken daoust hag e oa an tu dehoù pe an tu kleiz. Hennezh oa kollet setu n'eo ket deuet benn ar fin. Ah non. Bon, ha neuze da Sadorn goude lein, ah, oa deuet unan all. Ah, ur regionalist. Ah ya, independantist, tout. Evintañ 'oa ket mat an traoù ivez, war-dro ar saout, nann, 'oa ket an orinoù mat, dister 'oa kaout breton pinoir, gwenn ha du, ha ne oa ket met nac'h evintañ. Oh, setu hennezh 'noa paket ivez e daol kwa, hein, evel-just. Ha da c'houde fin, fin an traoù, engavet unan all, hennezh 'oa d'ar vro, met 'oa ket met anv gantañ nemet gwerzhañ al laezh da Vro-Chin. Da betra an aze ivez, bon, hennezh en deus paket e benn a-dreñv, en e benn a-dreñv ivez. Bon, echu ar sizhun. Oh, nag a strafuilh, nag a, nag a drabas gant Chamar e-pad ar sizhun-se. Engavet ar Sul. Ar Sul, prometet en doa mont da votiñ, met n'eo ket bet ar bourk. Den ebet en doa gwelet anezhañ er bourk. Ma an aotrou maer a oa dipitet-bras memes-tra kwa. Ma setu da Lun eo bet da welet Chamar e penn an traoñ-izelañ. Ma alato Chamar da c'her 'po lavaret din memes-tra setu e kavan diaes kwa. Hañ ya ben tout an dud a peus digaset din ha me zo bet kollet va spered gant ar re. Setu ouzhpenn ma 'mije klevet anezho me 'vije bet rivinet pell zo dija dek gwech ha setu saltañ va botez zo hanter-uzet e lavaren mersi dezho setu. Bon ouais Peoc'h bremañ hein, gant an eleksionoù mod-se. Setu forzh penaos, me, da Sadorn d'an noz, emañ an div alañ, div vioc'h e halañ, setu unan ar c'houplad ganti ouzhpenn, setu trawalc'h am boa d'ober da Sul, c'était se n'eo ket mont da zekoniñ er bourgev. Setu aze, kenavo neuze.